sebe me kuma celebe o que o diabo deu ele vai tomar, mas o que Deus me deu eu vou levar. É o que mais é, você não sabe, nga be ku sebe mu ele manda ola kunga cantanga pelo mbamu ni primeiro lugar que santo me aframo panabe selambe kudunge deja de Tende na befa, e kwa, akapunda baya, inemanu nonga sa favora wa, afla bokuma, dala na sabwafa, babo na trata kwa babo po befa. C'est la Musa Lazae. C'est la